sabarlah. Backsoundnya mana ya, backsound ini? Editor. Backsoundnya. Udah serius. Yang serem sedikit. Oke. Ah, kan gini sedikit backsoundnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama kami lagi dari tetap tim Jejak Misteri Supranatural. Kali ini kami bermain dekat antara perbatasan Dompak sama Kijang di Jalan Wacope, dekat daerah hutannya itu ada gedung kosong. Kami sedang coba-coba mencari tahu apa yang ada di sekitar sini. Konon katanya di sini ada orang yang bunuh diri, Entah bunuh diri atau dibunuh. Nah, makanya di sini kami akan menguak apa aja yang pernah terjadi di sini. Bang Satria, tempat ini kayak mana, Bang? Itu belum sekali dari datang tadi belum ada ngerasa apa-apa sih, cuman ini masih dicari tahu lagi, siapa tahu nanti mereka bakalan ngumpul semua. Mungkin pun karena udah jam menunjuk jam berapa gitu. Ya. Belum terlalu kuat juga orang. Jam di tangan tuh jam apa? Jam sekitar jam 2, Bang, hampir jam 2 sih. Jam 2 mungkin udah tidur. Oh, jam gaya berarti tuh ya? Dan ini nih lokasinya nih rumah kosong. Di kameramen cek lu. Jam tak ada baterai. Ada cuy, ada. Mana lagi dicek? Apa lagi? Mana Dicek dulu tak? Jalan aja. Jalan aja. Oh juga. Jalan. Baju gue tak bagus, ha? Baju gue tak bagus. Baju siapa? Baju enggak. Bagus kita tak pakai baju. Jadi ini gedung kosongnya yang kami bilang ada sini. Sebenarnya dekat sana sih ada juga gedung kosong satu, cuman di sini kayaknya lebih besar, lebih enjoy main dekat sini. Dan satu lagi dekat samping gedung sini itu ada sumur kosong. Sumurnya itu kayak gini, saya tunjukkan, kita tunjukkan. Bagus kita kasih dulu tak? Ke sini dulu tak? Bagus sini dulu tak? Baru terakhir kita ambil semua. Jadi kita coba masuk ini rumah kosongnya. Dari rumah kosong kita bakalan ke sumurnya. Coba kita masuk. Ada apa di sini? Rumahnya tuh udah kayak hancur gitu. Bukan hancur, pintu-pintunya udah nggak ada, kusen-kusen udah nggak ada, kosong. Ini sepertinya mungkin belum pernah dihuni sama sekali mungkin. Baru dibangun kayaknya. Baru Bukan dibangun, cuman nggak jadi. belum setengah jadi. Setengah jadi belum. Licin. Bagian belakang masih hutan kayaknya. Bukan yang bagian belakang? Ini Masih hutan, masih banyak masih besar. besar. Betul-betul tak terawat sekali ini. Ini rumah pun samping-samping itu Wow, ranting. ranting. Oke, di bagian sini yang tembus ke bagian sumur itu ya. Ini ada kamar kan. Ada tali, ini tali. Ini tali. Ini kayak seperti tadi. Tali. Kayaknya Jangan lagi. jangan lagi apa sih? Nanti Hah? Bekas bunuh diri ya. ini tali. Bisa jadi tak? Ini kemungkinannya cuma 2. Kalau enggak buat ayunan bayi, kalau enggak untuk Bekas bunuh diri itu. Kemungkinan. Tapi sih Kemungkinan. nggak ada bekas. cuman tutorial cara bunuh diri? Hah? Tutorial cara bunuh diri. Tak kuat lo. Dia gua ini apa anjir? Oh, Tak usah. Ini Sat, kau udah makan? juga. Iya. Nah, ini sini ada sumurnya. Kita ke arah sumur aja langsung. Langsung sumur. Sebentar ya. Ups, guys, seperti ada Wah, ini Sini. ada ayam deh, ayam kayaknya. wow, bukan. Apa nih? Ini sayap agak-agak, guys. Ini cek gagak. Gagak. Berarti sini mungkin pernah ada kemungkinan ada seperti orang pesugihan. Diam. Seperti ada pesugihan dari sini. Diam, ada suara. Ada mungkin coba untuk Ke sana. Bantu senter. Bantu senter. Oke. Kita coba ke arah sumur aja. Ya. sumur ya. Sabar, ada kak.
Sumur. Oke, ini seperti dia. Oh, masih aktif juga ke sumur ini, Masih bersih, masih bisa dipakai. iya, masih bisa dipakai. Ini apa yang dibuang? Sejak kapan sini ada laut air? Icik. Ada rumah lagi tuh. Berarti di sana. Di sana Berarti gitu. di sana teman-teman itu ada itu WC ya? WC itu apa tuh? Oh, kita tengok. Iya. Boleh? Ayo. Kalian ini. Ini WC beneran. Duh. Panas ya tinggal Bu. WC. Masuk lah. Masuk. WC yang sudah kotor kali ya, terawat. Jadi ini WC-nya udah nggak kerawat banget sih sebenarnya. Lampunya matiin aja di Jadi belakang. WC-nya udah nggak kerawat banget sih sebenarnya. Kayak udah lama nggak kepakai. Terus banyak juga sampah-sampah di sana. Di depan pintu belakang tadi kita juga lihat bangkai burung gagak. Bentar guys. Agak. Bentar guys, apa tuh? Oh, kawan kita rupanya. Oh, lanjut. Silat Cuk. Lanjut. Jadi tadi dekat situ kita jumpa bangkai burung gagak yang dilihat sama Satria. Terus kita lihat WC-nya terbengkalai, ada tali, kemungkinan yang diberitakan itu benar atau tidak. Nanti kita akan ketahui setelah kita menguaknya. Stay tune sama kami terus. Oke. Ini kita akan mencoba kembali untuk mediasi dengan salah satu kru kita. Jadi kita ingin tahu apa yang terjadi di sini. Oke, lanjut ikutin aja. Bantuin. Lagi dibantu. Oh, ini lagi dibantu karena mediatornya belum tak terlalu kuat untuk menahan energi yang ada di sini kemungkinan. Jadi ini lagi dibantu sama salah satu tim kami yang ada kelebihan sedikit. Kondisinya kayak gini. Cuman Fer? Udah panas. Bintang tamu kita malam ini macam mana Bang?
Mantap. Pindahin aja. Jadi teman-teman kondisinya dia belum tidak terlalu kuat untuk mau kita mediasikan jadi mediator gitu, mungkin nanti akan dicoba untuk kedua kalinya. Jadi ini percobaan pertama gagal, kita akan coba untuk kedua kalinya. Kita lihat aja nanti bagaimana kelanjutannya, apakah bisa yang kedua kali atau nanti kita coba cek mediatornya. Oke, jadi teman-teman, ini adalah percobaan keduanya yang akan coba dibantu. Oke, ini dia. Ini adalah percobaan keduanya yang akan coba dibantu sama salah satu tim kami, tim yang ada di sini, timnya IMF. Kita lihat aja prosesnya gimana nanti, oke? Jadi ini dia prosesnya. Ini dia prosesnya. Assalamualaikum. Kamu ngapain? Hah? Kamu ngapain? Hah? Kamu ngapain? Hah? Udah lanjut. Lanjut. Ini ribut. Ding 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 ding. Nampak lah. Ya kan? Hujan nih. Silakan. Maunya apa kamu? Wih. Fokus ambil. Wih. Setir satu lagi. Ini ribut. Wih.
dan rintik-rintik kambing diri. Wah, masuk banget. Nah. Kebur, tak ada. Dingin. Dingin. Wih, keyangan ya. Jadi teman-teman, ini percobaan yang kedua. Tadi udah hampir masuk, cuman berhubung cuaca tidak mendukung, jadi kami lanjutan giveaway nanti coba kita tengok hasilnya. Ini lagi keluarin yang tadi. Teman, tadi itulah hasil dari mediasi ini, karena makhluknya ini tidak bisa kita ajak komunikasi karena mungkin mengganggu atau gimana. Cuma kita tidak tahu ini makhluk apa sebenarnya ya. Oke lah, terima kasih telah menonton di Jejak Misteri. Jangan lupa di like, share, dan subscribe ya.